Menja. An ti xaranŋo ngiri an ga mula an daga tuwaxu mundu. Na duwa nan dangani, Alla ga na tuwaxu do barke kini n da ŋa. A do silami lemine su ko munte. Menja ken dangi halle ŋa no ko ken xanu kinna ŋa. An ga na daga tuwaxu mundu. Soro sikki wona maxa tuwaxu mundu kunna. Midiya dunke. A do tuwana bundere. A do tuwana garante. Bakarina Akaba TV. Bakarina Akaba TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tirindindun do i jaabindo n daxanu, kahini Muallim Menja daxanu, a do Mali Afriki soninko. Wona taxa dangani, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. O kuɲindenga kata xa ya xa ga dingiranu benu, xa ga jamanu benu, a da xa ga waxatunu benu di. O wa xa su do xeeri do jam jikki wa mundunu Alla maxa, Alla ga na jam do xeeri ɲo da xa dangani. Kuɲinden dangi halle, o ri do Menja vidéo nu ɲa batte. Menja vidéo nu ŋa, xo gara ko digan dangintondi, digande po ani xa i wure juppe ɲeni. Vidéo nu benu gani, inta dangini sogonti njatundi xa, an ga na tan na laxelle a wure di, a daga na milti njatu ɲe. Ke vidéo be o gara wara, ke hay Menja vidéo segundi ɲe. Menja digami ŋa konni kebe di, ke ni vidéo segundi ɲe. Ke vidéo a wa digamunu tuwaxu ɲa kamma. Muɲan xote ke marante na soro hilli bane, tuwana a do, awa, naburugume. Duna xarleme na kuwa kittendi. Nabure tuwaxu, duna xeeri na kuwa maxa, duna xeeri na do kuwa batte, awa, duna nan katina duna yimme na hambaga na daga men bagandi, a jonginte na ku hinu hilley. I gara faren tirindi alayhi salatu wassalam nanti sere be ga na mulla na duna kita, a tandangani an nan xara. I ti sere be ga na mulla na laxara xa kita xa, a ti a ka, an sere be ga mulla na laxara kita an xarana. A ti sere be ga mulla na duna do laxara su kita xa, a ti ke su ka manten kitene xaraɲiŋeni. Donc nabure a do tuwaxu kuwani duna xarlemen ni kuway. Sere be ga munda na duna kita na duna daga men bagandi, nabure ŋa na maxa. Sere be ga munda na duna kita na duna daga men bagandi, ken ni tuwaxu ŋa na maxa. O ga na ti tuwaxu, o nta ro dinan tuwaxu bane de. An gara mugu, awa, o ga duna daga me beri lenki, télé nu ku do réseaux sociaux nu ku tuwaxu ɲanda kulliti. I kama nun xara, donc tuwaxu ɲanda technologie liti. Donc mobili xoro ku benu, avion xoro ku benu gi ŋalli, uruxu xoro ku benu gi ŋalli, na du toxo match ŋa katina en direct ŋa taxu na haya, an do sere ŋa me xilla appel direct ŋa, a ga yaxe ŋa me battinti batte. Donc manda ke ɲa tuwaxu ɲanda ken dabari. Télévision ku dabarin ti mane tuwaxu. Donc o ga na ti tuwaxu, o nta ro dinan tuwaxu bane. Tuwaxu nda minen suwani, fare nda ke ɲa ko duna xeeri ndo laxara xeeri ŋa, a su kiteni ti tuwaxu ɲi. Ku benu gara technologie ndabari, i ma kita saxe di. Donc ku benu gara mobile nu ndabari, i ma kita saxe di. Ku benu gara har mexenci bana ne kebe go maxa. I ga na mexenci tarixun konan dangani, avion. Avion ku benu ga kampini, a su ni tuwaxu ɲi. Donc ku benu ga kun dabarini, duna nabure ndo duna xeerin cu hay ku ɲa maxa lenki. Technologie tuwaxu, ku benu ga téléphone nu ku dabarini, écran nu ku, tablette nu ku, ordinateur nu ku. Donc réseaux sociaux nu ku kamanu, nabure be ga kun maxa, sere nta haqqetu. Alla yimme bana na tu. Donc ke ɲa ni duna xeeri ŋa a kitene ti tuwaxu ɲi. Parce que i gara tuwaxun kita nan golli tayeni, i gara ho kita ti tuwaxu ke. I kun gara tuwaxun kita, bira ke be yani, i gara golli, i gara nahan kita tay. Yayi sere xoraxu be di, yayi he be di, a su kita tuwaxu ɲi. Mais lenki lenki muɲan xote ɲaxen kamma, o ku maxa West Africa, wala ma o na ti Africa, tuwana ɲana halle, tuwaxun su an ga na muɲan xoten tuwaxun su ka huma me, tuwana be ga ma ho kiti tuwaxun di, ken ni hatan binnen tuwana ɲi. Hatan binnen tuwana ŋa, hatan binnen ma valeur di tuwana ŋa. Hatan binnen ma valeur di tuwana ŋa, har honne. Surtout a sonin kamma. Alors que an ga ɲi no ku maxa soninkara yere, fatan binnira. Afrique ken xenna bange, an ga o soro benu, hananu benu ga xara Saudiya, i do hatan binnu, i do Arabu ku ga xara me kamma, wala ma i do siyantananu ga xara me kamma, gelli fon xullunga. I ga ra xaranŋen dabari do me, an ga ɲi no ku hatan binnu ku mustawa ŋi kane. Mais i kundu kuta halle tuwaxu ŋa. An ga ni kun ŋa xeerin da minen su, mais ku xallu an ga na ra, an pay ga na wutu zéro ɲeyi. An pay ga na joppa 0, 0, 0, 0, 0, 0 ɲeyi. Donc, ken différence ŋa ku do hatanbinne, hatanbinne ma yin kolla yimme ŋa ri tuwanani. Alors que hatanbinne xa, duna yimme rante gesunu tuwanan palle. Duna xara be nda xallangon na tuwanan do naburu xora gume ɲa maxa. Naburu xora gume a ga na ɲaxa be nta wurunu katta koy, a wurunu katta tuwanan ɲi. 100 milliard ga na maxa toxo ga nta maxa ro xa huncu an bana. A ga na ɲaxa mbi kota mba wurunu katta tuwanu ɲi. Donc tuwana ga na hari gare ke be tonta ɲimme na no ke ɲa ndagana. Donc ke ɲa ni xoro maxa sangati tuwaxu ŋa, o maxa sangati tuwanu ŋa. Tuwanan do naburu gume ŋa duna xara be na ku wa maxa. Awa i ga na duna kontir daga na noxu so daga na do me hara ga nta linŋo dangani. I ga na duna jonkoy xeeri ɲi, o daga na do xeeri ɲi. I ga na duna jonkoy bone ɲi. O lenki lenki o na mani bone noxondi. O na mani bone noxondi lenki. O na tuwaxu ɲa bone noxondi, parce que do maniya. Lenki lenki ke fitina be hay duna noxondi, ke guerre be hay duna noxondi. A su sababu ni mani tuwaxu ɲa ni. Mani tuwaxu ni technologie. Mani tuwaxu ni, tuwaxu ke be ga ra xara. Gajamponu ku benu. Bombe atomique, bombe nu ku benu gi dabarini. Ka hini xadi, awa, o na ke jamane gaja kudo maxa ka hankan kita. Donc, ke jamane hulane, i ga na kane kita su, walma i ga na ke produit be gi muɲenga, i ga na tuwaxun kita su, donc, ku xa ta xembona di. Donc, mani gajange no France do Afrique naxa, ke bani yani. Mais mani sababu nti i ga kamano i ga tuwaxu ɲeni. Donc, o na o ga fitina su do o na tuwaxu ɲa fitinandi. O ga xeeri su di lenki o na tuwaxu ɲa xeerindi. Donc, tuwaxun peti ho sangata hoyi. Hadamarenme, xorono kilun toxo tuwanundi, ono kilun toxo tuwaxundi. Hadamarenme, an ga ra moxo ŋuɲan xote ke tuwaxu ɲeni. O ga na tuwaxun taxe bagari xalas. A suwa ɲaana daba ŋa. Mani sababun sigi, mani différence no daba naxa, Alla ma tuwaxu kini ku ŋa ra, tuwaxu ɲa kino kuyi. Donc, Alla ga na tuwaxu ke bosi ba ko yin ko londe, o nta tene ŋoro tarata, o suwa me karni wa sankini. O na Alla ɲaaga tarna haqqila sirin kino susu kawmanten ŋa. Donc, duna xarlemen do, duna xeerin da bonen do, a ho husu kawmanten xarlemen ŋa na tuwanan do naburu xora gume ɲa maxa. Donc, naburu ŋa sikku benu maxa, i ga no kondir daga na noxundo, i ga no jonkoy noxundo, wurte ŋa ra no ŋani. Tuwaxu ŋa, tuwanu ŋa, tuwaxu ŋa ku benu maxa, i ga no wara noxundo daga na no ŋani. Donc, téléphone nu ŋa su dabarini ti tuwaxu ɲa. Tuwaxu ga maxa kun, tuwaxu ga maxa he ken di nin kammo. Ku benu ga kara kame sina, an ga na kun girindi na telen ko iya. Nta saxay. An ga na téléphone ken ko nanti ke hay ke jamane hulano da henan diga wal mo yaxi ŋa me. I haqilun bonno. Donc, tuwaxu ɲa na nan développer honne, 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 honne. Ma ga ri ni kiɲe ke degere di. Ko ta ŋa ri ni, o ku ga na kara, an ga no ku wulli na hoy go koy duna nanti i da ke ga dabari o nta saxay. Donc, tuwaxu ŋa sangata ho heti, amma xara. An ta gollini. An ke ni ke ti do hoɲe, an ke ni seran kome ɲa, seran kome ɲa tumanten nan xoto hari Alla kome ŋa. Seran kome, an ke ni ke ti do hoɲe, i ga nan caxunda na caxu, i ga nan girinda na girindi. I ga nan ŋurunda ŋurunu hari ga nta liŋana, hari ta ga nta ŋuru a ŋa wurunu. Parce que an ke i ti nti ta, an ke na raga, parce que an ma xara. An ta golle mulla, tuwaxu nta maxa, mecce nta ŋa, an ke birenen kammo. An ke ni seran kome ɲa, i ga nan bihinda na bihi, i ga nan cinginda na singini, hari ga nta liŋana ŋa. O na Alla ɲaaga ya Rabbi, Alla ga no kisi ke ŋa ya Rabbi. Donc, corona dugu xoto tuwaxu ŋa. Hatan xullen do kane kita tuwaxun bane. I kumpen ken kundo, o mare mu bendo, o axini benu ga Europa, i tirindi, i na digamen tongun konanda ŋani. Wallahi, i kun xaranŋe, i nta sangana ti xaranŋe ŋa. Nan toxo xaranŋe noxondi, maxandu tampindi. Duna dun pisun tarni tawan ken an xaranŋe boron. Ho ga an xaranŋe boron, i na ken ɲa, i na ndo ken naxa ɲa kutu, mais an xaranŋe ke timani. Mais ku maxa yere lenki lenki, an ga na bito ili sikki xara, an ga na sali soro pigo, xaranŋe ma kiɲe kedi. An ɲaana ko almamiya. Ngeti tuwaxun tuni almamaxun bane. Ke wajundana be su hani ke ken kundu, ke suna almami ɲi. Ku wajundanu be nu sani ken ken, ngeti misidana kusu maxa. A? Tuwaxun peti nanti ti ŋa hoyni ŋa xarana na ɲa almamiya, no? Tuwaxun ni ya nan xarana du bugu mexedi na du kondiri. Na sere tana, na ho koy sere tana ke be a ga nta tu. Alla da hadamarenme ntaga na valeur lay do tuwaxu ɲa. Tuwaxu ŋa na ya ga hita hadamarenme npeta har bane. Na ken konno a ga na liŋi sere be ra nan caxay. An ga ra ŋari Alla subhanahu wa taala ga ra hadamarenme valeur lo hadamarenme ŋa na doro taga honu curo me na tuwaxu ɲa. An ga na tuwaxu nta ken baga do ɲa, o nta o ti har bane. Alla yinme da ke ɲi ko, وعلم الإنسان ما لم يعلم. Donc, Alla do taga no dero na fasanguntaxu ɲo dangani, hari taga honu benu su ga taga o kane, Alla da darja loye nan xoto su. Alla taga honu daga lagari taga ho be taga na ken ni hadamarenme bane. Allah subhanahu wa taala a da taga honu su taga, a ga lagari taga ho be tagana, na ɲa derrière ŋa, awa gelli ken na taga, ama Alla me maxa kitero golle di, ken ni hadamarenme ni, Alla lagari hadamarenme bane taga. Allah subhanahu wa taala da hadamarenme taga, nan gemu juma laxansaran palle katta huturo ŋa, awa ɲa ɲa taga ho lagare ŋa, Awa ma duna ngira Alla ntaxa taga hotana tagana. Kenga he, ŋuɲan xote ke yaxen kama, ɲaxen ga ho, a su taga ku kane. O yani taga ho lagare, mais o ya hinna lingi Alla da nan xoto taga honda menen so. Awa Alla do ko a dero nan xoto taga honda menen so. Hadamaren xoni, hadamaren, Alla da hadamaren ɲa taga, taga ho lagare ŋa, a ra hadamaren taga ma laxan saran salli halliya. Awa, a ga duguta hadamaren taga ne ŋa, a di kitun konko, a taxu la resi kamma. Awa kamani taga honun pay. O ro xiyaman sannaxa. Hadamaren ɲani Alla taga ho lagare be a ga ra dabari, awa gelli hadamaren na taga Alla maxa kitoro golle da tuma. Awa ga ra ku benu taga hay taxu na kuɲa hay, ho be ga ho be dabari na awa taxu na wo hay. O gollun xawa sahene. Laxara kota siga ŋa na kiɲa, an da butu ŋa na fuye. Israfil ga na butu fiye, o ga na meɲi, donc an do kebe ga n xawa, kebe ga ni kebe, awa ken ko inoyi. Kebe ga ɲo da hukkenda so bakaro bangendi. O ma ɲo ga ra jahannaba ŋa ro da mugu, awa ŋalli pamparampa. Arjanna xa be ga ni maxan kuto kebe ga konayi, awa xurayen kamma. Donc, hadamaren ŋa, Alla da hadamaren tagana valeur la do tuwaxu ɲa, an ga na tuwaxu mugu hadamaren da, hadamaren peti har bana, har daban nan pasana. Donc, xorona ke ŋa ro yin kolla noxono, o na tuwaxu ɲa wara kani. Kafir nuku di kame kafiraxu, i ma sanga ti tuwaxu ŋa. Awa, i yanda faren do ken digan xanne wutu nan golli ɲa tay. Duna xeeri, tuwaxu. Laxara xeeri, tuwaxu. Donc, i kun saxu dunayi. Donc, i da duna tuwaxu ɲa mundu. I mi ma saxu laxara, i di haju bogu ken maxa. Ke ya différence bane no do kafir nuku do me naxa. Allah subhanahu wa ta'ala faren ga ra kebe koy, parce que an ga na kafir nuku ɲa golli gabe hay, i da tu faren digan xannu ɲa di. I ga ra faren tirindi, nanti duna xeerin kitene ti mani, a ti tuwaxu. I ti laxara xeerin kitene ti mani, a ti tuwaxu. A ti duna do laxara xa xeerin kitene ti mani, a ti su kitene tuwaxu ɲa di. Donc, kafir nu ma saxu laxara, i ga saxu duna kebe, donc i da tuwaxu mundu na duna kita. O ku ma xara, o nta duna kitana, Alla ga ma ko laxara i monto dina ɲaxan, an ga silam be ɲi silamaxu noxoni, i nta salli soratu, i nta fatihatu, i nta tahiyatu, i nta janaba yanqi moxotu, ken nta ɲemene. Bon, comment ça, an ke ŋa laxara kitana? An ke ma xara duna noxondi, an ma ho kita duna di. Est-ce que an ke xunte ŋa nanti an ga ma xara, an ga la ho kita laxara xa di? Parce que an ke ma duna ho ho xara, an ma place kita duna di. Donc, an ke xunte ŋa nanti an ga ma laxara xa ho xara, an ga ho kitana laxara di. Ken par exemple, ɲo wona ken koy me xurayi ŋa. Sere benu ga ma xara duna noxondi. Donc, i da mani kita duna di, hari bane. Donc, an na wara ɲin kono, an ga ma laxara xa gundon xara, an xa nta ho kitana laxara di. Arno ta kenya de xeeriya. Donc, ke vidéo ra ke dabari tuwana mundanu ɲa xanne maxa. Na koy nanti duna yi meni tuwaxu ɲa. An ga ra mugu har ku be na milliard, nti tuwaxu ɲa na xalisin dabari. Tuwaxu ɲa na xalisin dabari ni. Ku be na hani ke na bur xorangi maxa. Société xoro ŋa ku be nu maxa to, i da société mpina créer, i da tuwaxu ɲa mundi gari société ke créer. Ken palle ni gari xalisin kita ti société ke. Ku be na technologie ke tuwaxu mpay ku be nu maxa, ku be nu ga avion nun kampindi na daga te jamane ti jamane. Ku be nu ga réseaux sociaux dabari, o ga me xillo, o ga diga munu simi, o ga me digan xanne muku. I da tuwaxu mpina dabari, ken palle gari métier ke dabari ni gara na buren kita tay. Donc tuwaxu ɲa na ho ho kani. O maxa sangati tuwaxu ŋa. Lenki lenko ku maxa fatandini ra Soninkara i na tuwana ɲa la katana mugu laqe. Alors que tuwanu xa ga ni ra i ta xembo ko xibare noxondi, debu ku noxondi wa me karni na me ɲama. Soxoba laqa bane wa me sampana na me ɲama no ŋani. On cagi halle ta kaman sine be ga dangi, walma kamo hilli sine be ga dangi, barbara ko be ga ɲa di. Soninkara, a fatandini ra. Nan debe nan girna da xenu debe ŋa wuro ŋa, na xa kari na xa ɲama. Manda ken bagari tuwaxu ɲa nda bagari, parce que o da tu nanti, o kiyen da ri nanti janka hadamaren valeur nan xoro, sere nan da girna da xenu sere ŋa. Deuxième guerre mondiale ŋa, jamanu ma girna da xenu jamanu, mais ça, c'est ke ŋa di ba. Jamane na giri, na jamane kampi, na wuru honu ŋutu, na daga jamane ntaki jamane noxo. Sasa ke ŋa dabarini ba. O na me ga jana ti maniya technologie tuwaxu. Ngeni ni tuxin jamane ŋa, na kumbo mari daga jamane, manda ke ni ti tuwaxu ɲa dara. Siri bi ga taxunu nanti ti tuwaxu mpeti hari bane, tuwanu ku men, an ke ɲanta hotu. Parce que an ke maxa, an ke xalen hasida xune, tuwaxu nta an ke maxa, donc an da tuwanu lakat. Giya kebe konna ga dangani xara tuwanu ŋa ra kane. Fatan binira ho mo toxo halle, o hajunta tuwanay. O ku daga do sembe ke do haqile ke, haqile la be go haqile la sire ke. An ta ŋalli hatan kullira badani, na wutu arabu mbangi nan daga a wara, fenu mbangi, hatan kullu mbangi. Ti sere ɲa hayi man ka wona ti tuwaxu nta maxa, i kun ta duguni ken. Mais ti comment ça, ti hadamaren lana soro jamane mu man kondirni kam moxo tuwaxu nta an ke maxa. Mais an na ke ŋallo ku maxa fatan binira baniya. An ga sere ŋalli commune mu man xar marna, hari a toxon cahante an ta tu. Dina tuwaxu he, français he, anglais he, xanne tana he, i man binaxun soro mara, i man binaxun kamma, kene gana kanin kamma. Nti barbara on ke ɲin kunu ɲi. I da me soxi ta, donc on verra, on a waran kunu. An ga na tunu kota bane ta daga xena xay. I da xa suraga na xa sukari. I ga na sere benu kitani siti do kunna ri na kuɲa komo. Ke mar dalla, kamo hilli sine dangi te ken xon. Barbara xuni, dingira gabe, na debun kara. An ga na jamanu, an ga debu gonu wanu ngani, kun kari, debu ku, an ga tunanti debe ɲi yere nan xaso. Mandi girni gajangi. Misa su nta xa dungini ken dabari, parce que o da ho hakkile kita, o ra tuwaxu yigo kita nanti hadamarenmen valeur nan xora ken ŋa. O ga na taxu ni ille na tuwanu lakatu, tuwanu nga hewa ɲaana. An daga na kam, o n daga réseaux sociaux ke yimme kamma. Réseaux sociaux ke be ga kamma. An daga na kan noxu wa ta jaman gabe ŋa ni tuwaxu noxu ŋa he. An ta no ŋa ni. An ga na daga suge noxu ɲi. Suge ni tuwaxu ɲi, nta kamma da suge ke xara. An ga na daga suganu pasin kamma YouTube nu ŋa. Théâtre bagandanu, film tournanu ŋa. Combien milliard personnes page banen kamma. A ga na hoy ŋara, a ga na vidéo ŋara, walma a ga na comment, a ga na hoy go wari pasin kamma dans quelques minutes. Million pakke ɲaana ŋali. Mais nti film suge ke xarneya. Film tourné ke xarneya. Théâtre, est-ce que Alla ga na ro dina dabarin kuno? Donc, ke su ka humante ɲan kille tuwaxu. Tuwaxun piti hone ko. Mais ku hatan biniranda valeur mbugu tuwana ŋa, surtout dinan tuwana ŋa. Dinan tuwana ke ŋa, an ga na Soninkara tuwana ɲa, wa an na zéro ɲa de. Ke ŋa Soninkara tuwana wa Soninkara saxangu ɲa ke badaga ke di yeren kundu. Tuwaxu wa kun maxa, an ga Arabunu ku katta, an ga dalla nan ta me tuwana ŋa li. Doctoranu wo ku maxa ŋuɲan xatta Soninkara yere lenki. Mustawa be ga ku doctoranu ŋa. I ro ku benu ga da xaranŋen dabari ga da doctoran kita i ku mustawa ŋa kun kamma. Mais an ga na ku ŋari lenki lenki an ta saxay. Na tuwana laga na raga na jasindi na valeur bagay na ɲile na xoni na toxon bono ni Soninke bana na ken dabari. Awa Soninke lawa i men tuwana ŋali ni halle koyina daga wandi tuwana ndema. Lenki lenki o maxa Mali ndi, nke tara noxu tan na wutu maxa i me maxa Mali noxon. Ke Mali bana ne noxon di re lenki. Tuwana be hanke xa ɲelema, o ntara Soninke tuwanu ŋari, xa ɲelema ke tuwanu bay ni kundu. An ga ɲini ho gabe demandana ni Soninko ɲe. Mais kan Soninkan tuwana na no ŋa ni, an ga deme Soninkara. Mangana xanne ke illa. Tuwana gabe ɲi Soninkara. I di xannen konne ŋara na ɲille do wandi, xannen konne ŋa do maniya. Parce que Soninko nta valeur i mete, i nti hari jatene i nti demene, i nta sigira ho ɲani dangana. Donc, o xawa kanna kotarintu, o xa moxo xanne ɲelo, maro hulan xanne moxondi. Arno la lancirodi. Donc, ke ɲani, an ga kun xa ɲelema tuwanu ku demandanan po gabe, i gi biyen kutini dinga Amérique ni dinga noxu tana, an ga ɲina ho gabe ni Soninke ɲi. Mais Soninkan tuwana an ga ɲini i me famille noxoni, i me xabila noxoni, i me debe noxoni, i haju i me nta maxa. I wari ni vacances ŋa nan sage, i nta har kiɲana i me. Alors que an ga ɲini i ga kamana tuwana kebe su kiɲe na demande na xaso su ga di i ga kamana cotisation dabari, i ga groupe noxoni, i ga demande dabari katta i de. An ga ɲini ay me tuwana ke valeur nan, ay me tuwana ke wa kendo tuwa do mena. Mais tellement que habambana ko. Tellement que hasida ko, tellement que konna ko, tellement que sugen dangi hakke. A di i me xalle ŋara daga wanda yadde ni xallen kam. Ken ta ɲimene Soninkara. Donc o na la ɲaga tarno la halan sirondi. Mais na ken kona ga dangani faren digan xane duna xarle men na tuwana ɲa kitten. Donc o ga xeeri su duna do, o na tuwaxu ɲa xeeri. O ga bone su duna do, o na tuwanu ɲa bonendi. O na tuwanu ɲa xeeri do, o na tuwanu ɲa bonendi. Bone ke, o ga na daga bone ke kutanga, technologie ke yani. A do i ga kamana bomunu ku benu do gajaŋu ku benu dabari. A su kite ti tuwaxu ke. Kahirunu ku wa kamana silaminu nan saxu silaminu kane. I na kitana ti tuwaxu ke. Ke ŋa i ga ntara sigo i bati bane debe noxon ti xorona deben kara. Non, i do gaja ti tuwaxu ɲi. Donc, o na tu nanti tuwaxun pete ho butine, o maxa tuwana ŋara halle. An ga ma tuwana ndema maxa xoni. An ga ma tuwana ŋara maxa wara kitin palle. O mare muku benu ga wurunu nan daga Europa. I ko maxa i ga ma Europa kita, i ma sare, i mari dina i mena wani. Minti xara, Europa xara, an ga na daga, inti baligu dinka, an ga na daga, i na ŋalla xara inke ay. Wajiban ni xannen xarana. An gira ɲime habande ba harantan xannen to, an tan dinan xannen to. Mais an ga daga i da ŋari xannen xaraŋe, sino i di sino sikanna ɲi xannen xaraŋe. Ken palla na mecen kita na gollen kita. An joppe xaraŋe ke ay. Alors que an xamari a tan daga xara, an tan daga golliya, an tan daga homundiya. Mais i joppe maniya. Donc i joppe na ŋara xaraŋe, an di xannen xara, an da to, an da sahanden to, donc ken palla ni gara mecen killen ko yanga, ken palla nga golla ngara ho kita. Donc ken da ko nanti xaraŋe na kani. Xoro ma sanga ti to ŋa de. Gana ni sere be ra nan du ko ta, gana ni sere be ra na toxo no ngani me toxo ɲana ho kan. A gana ni sere be da to anan xanu, an nan tinta an na ho kita da bata, gana ni da xoni an na mada baka. Mais tuwana ɲani duna kanan keni tuwana ndo, na bor kora gumani. An ga na toxon kitani, toxo ɲani sababu wana na buren kinana. Xalisi nda barin ti toxo ɲani. Xalisi nga dabarin ti yoku be no, a dabarin ti toxo ɲani. Donc toxo ɲani ho ho kani. Soro yogo ga na taxu, he, tuwaxu yo, mani xaranŋunu kuma, kunu mani bataran xaranŋunu. Ken ni jahilin xanne ɲa, an ke ni jahilin, an ta tuwa. An ga kafirinu ku benu maxa, an ga golli ku be, an ga commerce ke be dabarinde. Ku benu ga yo ken dabarinde, an ga daga na wutu jamani palla an da gani, tuwaxu ɲa an da yo ke ke dabari. Yo ke ke mari ti duwana, a ma giri Alla bange kamu wana na lo. Alla da tuwaxu ɲa kini hadamar mu da, ay tuwaxu ɲa mundu. Ken palle i ga ra tuwaxu ke munda di, i ga ra golli, i ga ra ho kita ti tuwaxu ŋa. Tuwaxun valeur n xore ɲa de. Sere be ga nta tuwaxun valeur n tuwana, an ga taxunu na ku digamu ko. Donc, o ra ke vidéo dabari. Tuwano mundanu ndo tuwaxu dunkonu ya xanne maxa. Vidéo ke noxondo ra ko nanti an ga na daga tuwaxu mundu soro sikki wono, tuwanu soro sikki wono na maxa tuwaxu mundu kun maxa. Donc kun tuwaxu ŋa na hantay. Gelle hari na hangana yi kunda ŋa na hantay soron ko tunda ŋa. Kun soro sikki noxondi o ta hanani bida dunke ɲi. Bida ŋa, bida gumen na liŋi seytaane da nan xoto hari kafiri ŋa. Bida gumen de. Parce que seytaane, kafirin ke seytaane watu ke ŋa kande ŋa na ri ke ŋa kota bana wa kande. Kande ga ri ke ŋa kota bana ta wa kande parce que ken ta tuwa. Mais bida gumen maxa i ke ga kebe kamma ke ɲi ni tonŋu ŋa. Fare ɲi me ti, وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Fare nda ke ya ko. Hincu ho burenni, hi kurumbanta joppante ŋa. Hi kurumbanta joppante si dina noxoni ke ni sankuntaxu ni. Sankuntaxu su halle ni be ɲa Alla ga no daga kiske ŋa. Donc, bidiya gumen ŋa, an ga na tirindi a watini ga kebe kamma tonŋu ɲaana. Alors que faren xa ra ko nanti, Yahudiyanun dinan taxandini nda tanɲere do dina baane. Tanɲere nti wa yimbe na ga nta ti baane, i ti ken ni kanna ŋa, i ti kan baanen kisini, a ti Nabillahi Musa di soro ŋa ɲi kebe kamma. Kun baanen kisini ken ŋa tanɲere ke su diniya. Ken palle a ti wa nasaranun dinan taxandini nda tanɲere do dinanu hilli. Tanɲere do baanen su dina ga nta ti baane. I ti kan baanen kisini, i ti Nabillahi Isa do jama ŋa ɲi kebe kamma, ken ŋa kutte ke su diniya. Donc ken palle a ti ke silamaxu dinan be hani ke kede. A ti soxe ŋa be ŋarona di, killi gabe gabe warona di. Silamaxu dinan ŋa taxandini nan daga ma tanɲere do dinanu sikki. A ti tanɲere do hillon cunu jahannaba noxo a ga nta ti baane. I ti kan baanen kisini, a ti ke di sahabanu ga kille be kamma, sere be ga na ken ŋuta ŋa kisini, sere be ga ma ken ŋuta ŋa bini. Xalas. Hari mari men nan toxo jahili ŋa, an nan toxo imam bin ŋa, an pasangara toxo laga jahili ŋa. An pasangara toxo laga bida dunke ŋa. Parce que bida gumen maxa i ke ga kebe kamma ke ɲi ni tonŋu ŋa. Alors que a ga nta ho kamma gare ga. Bida gumen golle su nta ragen Alla banŋe. Bida gumen golle nta ragen Alla banŋe. Faren ti, من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Sere ga na golle dabari silamaxu ke noxoni, silamaxu ma ɲa tu, a faren nta tu, faren ɲa golle he, faren daga kille he, an tampi xaru. Donc o su ka humanten na ke ŋaro yimendi. Bida gumen golle nta ragen Alla banŋe. A hillandi tuwana dundere. Ken kotora ko vidéo noxondo to ga kasara suri ɲan koto na dundera on kasara ɲedi. An carana ŋa na ɲa dundere ŋa tan jikke bagadi few. An men jangi an taxa lema, an gol ɲa lema, an lemme a ga ɲa dundere ŋa tan jikke bagadi. O su hay seytaane dundera xun problème ɲa noxondi. Ken ɲa sababu no o su kiɲa ŋuɲa xote ke. Ken ŋa wo haba Adam, a ɲo su sarna arjanna noxondi. Mais tellement que seytaane dundera xun da kawadun taxu, ken ɲa sababu ŋa a ga ro kiɲa ŋuɲa xote ke yaxen kamma. Awa junubu hana be ga ɲa ŋuɲa, Alla tage honu na Alla kuta tay, ken ni dundera xun ɲa. Konda ken dabari seytaane an da dabari. Awo hay seytaane do ken problème ɲa noxondi madina yanke. Donc maxa duniya toxu lagana dundere ŋa. A sikkandi ken ni tuwana garante ɲi. Tuwana garante na tuwaxu laga i fitina ɲana dabati. Arwa yar la lagana na gare ɲi me kutu nanti farenti. O yimme ra ke ŋari ke waxati lagare noxondi. Tuwanu ɲani an ga ni ne kita i na garen ko ti farenti, farenti. Walma ke sahaba hulane ti. Inti tuwanu nda ragana 150000 hadise. I ga ra garen ti farenŋa. 150000 hadise da kiɲa garen ti farenŋa. Mana hunu kenŋa. Faren ca habanu ki ga ra gare be sitiya kolo kolo heti. Donc tuwana garanten bana lanarin ti kenŋa. Farenti, farenti. Kon farenda, ko kan sahabanda mugu fare kenta koni, tini farenti, qala rasul, qala rasul. Donc i da ken 150000 do ho hadise da ken saxu faren kamma. Anen ga faren mako. Manda kelli ti tuwaxu ɲandari ti, man sababun ci ken i gare. Donc o na la ɲaga ya Rabbi, Alla ga no kisi no tanga. Ken wasxande ɲa sere be ga na tuwaxu mundu. An na maxa tuwaxu laga dundere, an na maxa tuwaxu laga garante, an na maxa tuwaxu laga bidagume. Walla ɲagana ya Rabbi, Alla ga na fami o sere ɲoda susu ko mante nangani. Ken haqila yan xande ɲa na hatan panci bucine kina ga ke vidéo nu kamma. Ɲagani men ja vidéo nu kuyi, kudo fami ga kitani di moxon be. Digamu ɲani di wuriyani, diga ndepuwani, monati sogontin jatu ɲani, me wona tono raqilla dana, miltin jatu gabe ɲawtu. Mais la muriye ngani kebe tana digamu ku hatan panci soro na famu. Wona tuxa nanti dunura kute ke men tuwaxu ɲi. Tuwaxu ganta sere be maxa ndo xa hunso amba, amma na bure kita ma tuwaxu kita. Donc an ga ra ngari na bure xora gumu ku benu, milliardaire gumu ku benu go kane. Tuwaxu yugo wani. An ga ni tirni tini na bure ke bana, na bure ke ti de. I da na bure ke kita ti tuwaxu yugo way. I da na bure ke kita ti tuwaxu yugo, i ga ra ken tuwaxu golli yani i ga ra na bure kita. Donc o su ka humanten na woro yimendi nanti tuwaxu mpeti halla maxa toxo hoyi. Tuwaxu ni kana hoɲi. Tuwana be ga n debe nan du doxoto an na dema a ga avancer ni moxon be. A ga na avancer a ga debe ŋa avancer. Arabun tuwanu ŋa i do hatan binnen tuwanu piriti ke bane. An ga ɲi no tuwaxu, o tuwanu yogonu woni wi do tuwaxu naxa, i tuwaxu nan xorante dinanti tuwaxu ŋa. Mais tellement que i ga ra demande be do moxo moxo ntaxu be debari, ken xontani ɲa sababu ŋa, i kun tuwanu do ku tuwanu kamma kita. Walla ɲagana ya Rabbi, Alla ga na fa no sere ɲuro susu ko manten dangani. Xorono haqilen toxo tuwanundi, i demande ŋa a do ɲa ncigiti yi ho gabe gabe. La Alla ko tarin to ŋo taxen so a yuru weni. An ga ra ŋari dina ndo barbaraxu ŋa fa, barbaraxu ŋa ware me kallen do hoy ŋa dina ɲali tiken ŋa. Bida gumen do, bida ɲangen do, ho gabe gabe ɲana Soninkara suraqi ŋa ra Alla do dina. Donc on taxawna dina ŋa ra halle. An ga ra ŋaro go horoma do musla hasuru lenki dina. Dina ŋa debe be di. Debe be dina ŋa mpunu debe be. Donc an na ɲin kuɲa xeeri na mpunu banu xa xeeri ŋa. Donc tuwaxu ŋa ho xore ɲani. Xorono duxotono tuwanu ndema, ono tuwanu ŋa ra ko ho kane. Walla ɲagana ya Rabbi, Alla ga na fa no sere ɲin keda kundo terinkan dandangani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.